Já, þá heldum við áfram með þessa umfjöllun erfðir í tengslu við þessa starfsmannaklasa, employee-klasa. Og við vorum að síðast að skoða klasa sem hétt hourly employee, sem erfði frá klasa sem héttir employee. Og nú ætlum við að skoða annan sem heitir salaried employee. Hourly employee klasa var þannig að þar var verið að halda utanum starfsmenn sem að voru á tímakaupi, en salaried employee er klasi þá fyrir þá sem eru á föstum launum. Salaried employee er einnig leittur af employee klasanum, og við munum einnig prenta eða skrifa fall, print check, endur skilgreina það fyrir þennan klasa. Þessar klasin salary employee hefur þá frekari upplýsingar sem eru nauðsynlega til þess að prenta og tjekka fyrir einhver starfsmann sem er á föstum launum. Og þessi salary employee, hann mun hafa nýja memberbreytu sem heitir salary. Nú, interfacið fyrir salary employee, skilin, eru hér. Þetta er sérst header file fyrir salaried-employee.h. Includer er einmitt employee.h skrána. Includer er enda líka string. Notar hérna if def pragma, eins og við höfum svo sem rætt um áður. Setur þennan, eða skilgreinir þennan klasa inn í namespace sem heitir employee savage. Og hérna kemur þessi málskipan sem vorum að tala um áður. Nafnið á klasanum, við segjum class og svo nafnið á klasanum, salaried employee í þessu tilviki. Og svo tvípunktur public employee sem gefur þá til kynna að þessi klasi salaried employee séu undirklasi eða leiddur af yfirklasanum eða grunnklasanum employee. Þar með erfast allar meðlimabreytur og meðlimaföll. En þessi tiltekni undirklassi, hann bætir við hérna breytu sem heitir double salary, sem er hérna weekly salary. Síðan þurfum við að bæta við tveimur föllum hérna, get salary og set salary. Svo eru tveir smiðir, munið að smiðir erfast ekki frá yfirklassi yfir í undirklassa, þannig að við erum með tvo smiði hérna sem eru þá sambærilegir við smiðina sem vorum í klassanum hourly employee. Og svo munum við koma til með að yfirskrifa þetta fall hérna, endurskilgreina þetta fall hérna print check. Hvernig er þá útfærslan fyrir salaried employee? Jú, þar inkluderum við salaried-employee.h ásamt einhverjum öðrum hlutum sem eru nauðsynlegir hérna fyrir útfærsluna. Og sjálfgeitinsmiðurinn í salaried-employee, hann er algjörlega sambærilegur við sjálfgefnasmiðin í hourly-employee klassanum, þar sé að við nýtum okkur smiðin í yfirklassanum. Við köllum hérna, þetta er í initialization section, við köllum á employee klassan, smiðin fyrir ekki við, sjálfgefna smiðin, sem að sérum þær uppafstillingar sem að eru nauðsynlegar fyrir þær prívat meðlumabreytur sem eru skilgreindar í employee. Og svo setjum við bara okkar nýju breytu hérna, salary, sem 0. En nú aftur verum endur nýta kóða. Smiðurinn sem að tekur færibreytur, hann í salaried employee, hann tekur hér þrjár færibreytur, string the name, string the number og the weekly salary. Og aftur köllum við á smiðin í employee, það sé smiðin sem tekur tvær færibreytur, the name og the number. Og sá sérum að uppastilla nafnið og númerið. Og svo setjum við bara salary sem the weekly salary. Nú, við vorum, eins og ég nefndi áðan, með föllin get og set fyrir salary, og þau eru bara straight forward, bara return salary og salary saman sem new salary. Og
þá raunverulega eina sem við eftir að skoða það fallið print check. Og hér við sem með print check útfæslu fyrir salaried employee sem öðruvísi heldur en print check útfæslan fyrir klasan hourly employee. Jú, vegna þess að sá sem er hourly employee er þá starfsmaður sem að þykku tímakaup en þessi hér, salaried employee er einhver sem á föstu launum. Þannig að eina sem það sem gert hér upp að vera að setja net pay sem mitt salary. Net pay þessi breyta sem í employee klasanum. Það þessi hérna, double net pay. Hún semst í employee klasanum og það það sem verið að gera hér. Við setjum þá breytu sem salary breytuna í salary employee. Svo prentast út að sambærilegan hátt og við sáum áður pay to the order of, get name, við sækjum nafnið, verðum að fara í gegnum get fall, accessor fall vegna þess að nafnið mitt privat, og the sum of, get net pay, og employee number, við getum sótt það líka, og regular pay hérna salary skrifast út hér sem takið eftir það sama og fyrst að við erum að setja netto launin hér sem salary þá gætu við alveg eins kalla hérna á get net pay hér fyrir salary breytuna en það jóða sama er það ekki. Við erum búin að setja netto launin sem salary þannig að við getum alveg að skrifa salary út hér. Nú, við höfum séð það að undir klassi eða það sem líka stundu kallað child klassi erfir alla meðlimi hvað sem það eru meðlum að breytur eða meðlum að föll, úr yfirklassan eða parentklassa. Og það talað að parentklassi, eins og það foreldraklassin, hann forfaðir barnsins. Og undirklassin þá afkomandi af foreldraklassan. Og þessi foreldraklassi, okkar tilviki employee, hann inniheldur allan þann kóða sem sameiginlegur öllum börnunum. Og þetta einmitt stóri kosturinn við, einn af stóru kostunum við hlutbundna forritun. Að hlutbundin forritun styður við erfðir og þar með styður við endur nýtingu á kóða. Man þarf ekki að endur skrifa kóðan fyrir sérhvern undirklasa. Maður þarf engu að skrifa þann kóða sem sérstakur, sem nýr í sérhverjum undirklasa. Þannig þetta einn af styrkleikunum í tengslu við hlutbundna forritun. Nú, aðeins meira þessa aflitu klasa. Við sáum það til dæmis að hourly employee, það sé starfsmaður sem þiggur tímakaup, hann starfsmaður, vegna þess að hann leiddur af employee klassanum. Og í C++ gildir það einmitt að hlutu sem af tæginu þá hourly employee, að hann þann hlut hægt að nota þar sem að hlutur af tæginu employee getur verið notaður. Vegna þess að hourly employee jú employee, hann bara sérstök tegund af employee. Þannig að það sem við getum sagt að það hlutur af einhverju klasatægi getur verið notaður þar sem einhver forfaðurinn getur verið notaður. Eins og þessu tilviki hlutur á tæginu hourly employee
getur verið notaður þar sem að employee hlutur getur verið notaður. Og hvað þýðir þetta í raun? Þetta þýðir það til dæmis að ef að eitthvað tiltekið fall skrifað þar sem að gert ráð fyrir að og eina færibreytunum employee hlutur þá getum við sent hourly employee þar inn vegna þess að hourly employee einmitt employee. Hins vegar gildir þetta ekki báðar áttir. Það að segja að forfaðir getur ekki verið notaður þar sem að einhver af afkomendunum getur verið notaður. Og hvað þýði þetta þá í praxis? Já, í sambarlegu dæmi og ég var að tala að ef að við skrifum fall þar sem að eina færibreytunum af taginu hourly employee þá getum við ekki sent inn employee object. Vegna employee object og employee hlutur vissulega ekki hourly employee hlutur. En hið öfuga gildir. Hourly employee hlutur employee. Hann bara eitthvað meira líka. Hann hefur auka upplýsingar. Nú, í þessum dæmum okkar sem við erum verið að skoða, þá hef ég minnst á það að eitt af því sem erfist ekki eru smiðirnir. Það að segja að smiðir í yfirklassa erfast ekki í undirklassanum eða í afleitaklassanum. Hins vegar höfum við líka séð það að við getum kallað á, keyrt upp, invoked, smiði í grunnklassa úr smiðunum í undirklassan. Og við sáum einmitt hvernig það gert við ef hourly employee hér smiður hérna sjáum við reyndar hérna þarf svíi opna svíi lokast sem að greinlega vantar hér. Þá getum við kallað á smiðin í yfirklassanum bara einfaldlega svona. Þetta er málskipanir fyrir smiðin. Og þegar sá smiður hefur lokið keyrslu þá setjum við bara wage rate og hours sem eru þá prívat breytingar sem eru skilgreindar í hourly employee. Munum hérna að wage rate og hours eru breytunar tvær, prívat breytunar tvær sem eru skilgreindar í hourly employee, það segja sem eru sérstakar fyrir þennan hlut. Employee hefur ekki þessar tvær breytur, en hourly employee hefur þær. Nú, það sem líka ágætt að gera sér grein fyrir að ef að undirklassin eða smiðurinn í undirklassanum kallar ekki beint á smiðin í yfirklassanum, þá mun C++ sjá til þess að sjálfgetni smiðurinn verði notaður. Það ágætt að gera sér grein fyrir þessu. Sjálfgetni smiðurinn automatískt notaður nema að maður sjálfur sem forritari kalli beint á klasan á smiðin í yfirklassanum. Og ef að við erum með til dæmis klasa B sem leitur af klasa A og klasa C sem leitur af klasa B, þá hvað gerist þá þegar við búum til hlut af taginu C, af klasa C? Já, þá fyrst kallað á smiðin í klasa A, síðan kallað á smiðin í klasa B og síðast kallað á smiðin síðast bara keyrir, klárar smiðurinn í sé keyslu sína. Þannig að þetta er það sem að gerist ef að, raunverulega gerist automatist. Ef að við sjáum ekki sjálfum að kalla á einhverja smiði í yfirklasa, þá sér C++ sjálft þetta að kalla á þessa smiði. Þannig að fyrst kallað á þann forfaðir, smiðin fyrir forfaðin sem lengst í burtu
og svo þann sem næst lengst og svo framvegis. Nú við höfum líka séð í þessari umfjöllun okkar að meðlimabreyta eða þess vegna fall sem prívat í yfirklasa, foreldraklasa, ekki aðgengileg í childklasanum. Og til þess að nálgast þessar meðlumabreytur, þá þurfum við að fara í gegnum meðlumaföllin. Og til dæmis myndi þessi kóði hérna í printcheck fyrir hourly employee ekki vera löglegur. Það segja hér net pay í saman sem hours in a wage rate. Vegna þess að net pay prívat meðlumabreyta í employee. Við erum þetta aðeins upp, við erum með NetPay hér sem prívat í employee-klassanum. Þannig að í printcheck fallinu í hourly employee, þá þurftum við að fara hérna í gegnum settfall til að breyta þeirri breytu. Við getum ekki sagt hér NetPay sama sem, vegna þess að hourly employee-klassin hefur ekki aðganga prívat breytum í employee klasanum, þó svo að hourly employee sé leittur af employee klasanum. Hins vegar komum við þá að nýju qualifier eða nýju lykilorði sem að gera manni ymmit kleift að nálgast prívat meðlumabreytur sem að skilgreindar eru að nálgast prívat meðlumabreytur í undirklasa sem að skilgreindar eru í yfirklasan. Þannig að ef að við skilgreinum einhverja meðlumabreytur sem protected eða meðlumaföll, þá halda þau áfram að vera prívat fyrir utan þennan klasa þar sem eru skilgreindar, nema með þeirri undantekningu að það eru þessar breytur aðgengilegar í afleiddum klösum. Þannig að sko prívat og protected haga sér að nákvæmlega sama hátt nema með þeirri einu undantekningu að afleiddur klasi hefur aðgang að þeim eins og það væri public. Þannig að ef við tökum þetta höldum áfram að tala þetta dæmi með NetPay og reynda Social Security Number líka hérna. Ef að þessa meðlumabreytur NetPay og Social Security Number væru skilgreinda sem protected, það að segja ekki private, í employee klassanum, þá myndi þessi kóði sem við sáum áðan sem að var þá ólöglegur, hann myndi vera löglegur. Við gætum þá einmitt sagt NetPay sama sem hours in a wage rate. Vegna þess að þá væri NetPay verðum við búin að breyta því í protected sem að þýðir að undirklasi hefur aðgang að breytunni. Hvað það sem við þurfum þá raunverulega að gera? Já, eina sem við þyrftum að gera þá í employee.h ef við til dæmis vildum að allir undirklasar hefðu aðganga þessum breytum en engir klasa sem eru ekki sem ekki nýta sér erðir þá myndum við einfalda bara breyta þessu í protected, myndum bara skrifa hér protected þannig að protected og private hægða sér á sambaran hátt nema að með því að nota protected þá eru að gefa undirklösum aðgang að þeim breytum sem eru skilgreindar hérna á eftir protected lykilorðinu. Nú, akkur ættum við verið yfir höfuð að vera að nota svona protected lykilorð? Já, við getum sagt það að það eru svona ákveðin þægindi sem að fylgja því vegna þess að við þurfum þá ekki að kalla alltaf á sett og gettföll. Við getum vísa beint í þessar
meðlemabreytu til dæmis. Þannig þetta ákveðin þægindi. Nú það mætti svo að færa rök fyrir því að þetta hafi líka eitthvað með skilvirkna að gera vegna þess að ef að þeir eru ekki skilgreindar sem protected þessa breytur þá þurfum við alltaf að kalla á get og set föllin og það jú dýrar að kalla á föll heldur en að vísa beint í breytunar. Hins vegar að móti má segja að protected meðlumir eru ekki nauðsilegir vegna þess að, undirklasar geta jú alltaf að nota public aðgerðirnar í forfeðusklössunum til þess að nálgast þessa prívat breytur. Svo framalega náttúrulega sem að við komandi klasi hafi útfært get og set föll. Þannig að sumir eru reyndar á því að þegar ég alls ekki að nota protected member breytur. En það er nú kannski bara spurningu um svona persónlegan smekk. Nú, við höfum líka séð það að þegar við erum að skilgreina svona undirklasa, þá þurfum við eingöngu að gefa upp eða lista þær þau meðlumaföll, þau erðu meðlumaföll sem við viljum breyta. Eitt dæmi þetta var þetta print check fall. Við þurftum að lista það aftur upp vegna þess að það var jú fall sem að við vildum endur skilgreina í bæði hourly employee klassanum og salaried employee klassanum. En hinföllin er eitthvað sem kóðin fyrir hinföllin er jú í útfæsluskranni fyrir grunnklassan. Þannig að við þurfum ekkit að endur skilgreina þann kóða eða þau föll. Nú hérna er þá loksins mainfall sem að sýnir þessa virkni. Við erum sérst með mainfall sem að inkluderar eða main forrit sem er inkludar að bæriði hourlyemployee.h og salaryemployee.h og hvað gerir þetta main fall? Jú, það býr sér til hérna tilvik af hourly employee sem heitir Joe hér verður þá kallað er það ekki á sjálfgefna smiðin svo er kallað á setname meðlimafallið sem er einmitt skilgrendi í employee klassanum ekki skilgrendi í hourly employee En þetta gengur vegna þess að við erum nýtt okkur erðir. Við fáum raunlega set name fallið frítt. Sama gildur set social security number. Set rate fallið er reyndar aftur á móti skilgrend inn í hourly employee og set hours líka. Þannig nú erum við hérna bara setja meðlumabreytunar. Skrifum svo hérna út hérna check for joe.getname sækjum nafnið hans for joe.get.hours sækjum fjölda tíma joe.printcheck, hérna, printum út checkan. Svo þegar þetta er búið, þá skilgreinum við hérna annan employee sem er að tæginu salaried employee, hann heitir boss hérna eða sú breyta og hérna erum við greinilega að kalla á smiðin sem að tekur færibreytur, sá smiður tekur sko nafnið, númerið og launin og munið eftir síðan að sá smiður kalla síðan beint á employee smiðin með nafninu og númerinu sem viðfang. Nú og hérna skrifast út check for boss.getname og skrifa út checkin. Þannig sjáum það við erum með einn employee af taginu hourly employee, það Joe, við erum annan sem heitir boss hérna af taginu salaried employee og þeir checkin sem prentast út mismunandi eftir hvort er að ræða hourly employee eða salaried employee. Og það er eiginlega checkname, print check fallið er það fall sem endur skilgreint. Set name og set social security number eru inherited. Og þetta er endur ekki rétt hérna, það sem stendur set rate, set hours are inherited. Það er ekki rétt from the class employee. Það er bara set name, set social security number og get name sem er hér og get social security number. Set rate og set hours eru föll sem að voru hérna, var bætt við hourly employee klassan.
En við skulum hérna sjá þetta í keyrslu. Það þýða þetta og keyra. Þannig að hér mainfallið. Hérna sjáum við mitt. Check for Mighty Joe. Það það sem skrifast út þegar hérna kemur, hérna stendur check for joe.getname. Joe, nafnið hans einmitt Mighty Joe. Svo kemur joe.printcheck sem skrifar út þetta. Pay to the order of Mighty Joe the sum of $820. Skoðum aðeins kóðan hérna fyrir hourly employee. Þar kemur einmitt, fyrst kallað á set net pay sem hours sinnum wage rate. Hours hérna var 40, rate var 20,50. Og þá skrifast einmitt $820, það ekki, 40 sinnum 20 og 50. Vegna þess að hér einmitt verið að sækja get net pay sem að búið að setja hérna uppi. Svo skrifast hérna employee number og númerið, hourly employee, hours worked, wage rate og get net pay. Það hérna hourly employee number hér, hérna skrifa þetta sé hourly employee. Hours worked 40, rate 20,5 og pay þá 820. Síðan kallað á, ég skrifa út hérna check for boss.getname, það Mr. Big Shot hérna. Boss.printcheck, printcheck fallið í salaried employee. Það nú reynda mjög svipað, en það netto launin bara þau laun sem að við komandi hefur hérna. Annars hérna allt eins. Pay to the order of Mr. Big Shot, the sum of $10,500.5. Það eru þau laun sem að hér voru sett send inn í smiðin. Og svo skrifast hérna út salaried employee, regular pay, 10,500. Og þarna sjáum við þá muninn á tveimur mismunandi tegundum af starfsmönnum og þessi object sem þarna standa á baki, hourly employee og salaried employee, þau útfæra mismunandi föll eftir því hvaða upplýsingar eru nauðsilegar fyrir þessa mismunandi tegundir af starfsmönnum. Nú, við erum sem sagt búin að tala það að við höfum verið að endur skilgreina fall og í okkar dæmi hérna það fallið sem heitir printcheck. Og tækið eftir að fall sem endur skilgreint í svona afleitum klasa, það hefur sama fjölda og sömu tög af parametrum. Það reynda vildu svo til að í printcheck fallinu þá var engi parametr. Og afliti klasin, hann hefur þá bara eitt fall sem með sama nafn og grunnklasin. Til að skýra þetta kannski aðeins betur út, ef við fyrir tilbaka í employee hér, þá hér printcheck fall. En hourly employee, endur skilgreinar það hér. Og það þýðir þá að þetta object, hourly employee, á sér bara eitt printcheckfall. Það á sér bara printcheckfallið sem endurskilgreint í þessu objekti. Það mun ekki eiga sér tvö printcheckfall. Það á sér ekki þetta printcheckfall líka. Það á sér bara þetta hérna sitt eigið. Overloaded fall, eða fall sem yfirskrifað, eða fjölbundið eins og við höfum stundum notað það. Það hefur hins vegar mismunandi fjölda eða mismunandi tög af færibreytum heldur en það sem að skilgreint í grunnklasanum. Og í því tilviki þá myndi afliti klasin hafa tvöföll með sama nafni og grunnklasin. Annað þá skilgreint í yfirklasanum og hitt í aflita klasanum. Það er gott að hérna, gera sér grein fyrir þessum mun á endur skilgreiningu. Það sem að við bara
endur skilgreinum virkni fallsins en það sami fjöldi og sama taga af færibreytum og þá eru bara með eitt svona fall í gangi í aflitaklassanum og hins vegar það sem að þegar að ræða overloading eða yfirskrift það sem að fjöldi meðlumabreytnana fjöldi fyrir ekki færibreytnana eða tægið annað heldur en í base-klassanum og í því tilviki erum við þá með tvö föll með sama nafninu annað þá í aflitaklassanum og hitt í grunnklassanum Nú, það talað með eitthvað sem heitir function signature sem raunverulega bara nafnið á fallinu ásamt röðinu af tögunum í parametralistanum og þá ágætt að átta sig á segja einmitt á því að yfirskrifað fall hefur margar hefur mismunandi signature yfirskrifað fall hefur mismunandi signature vegna þess að signature sem sagt nafnið á samt röð af tögum í parametralistanum nú ef að við erum að breyta til dæmis tögunum eða fjölga eða fækka breytum þá eru komið tvær að minnst kosti tvær signatures Nú, svona lokum að þegar að fall í grunnklasa endurskilgreint í aflituklasa, þá getum við reyndar nálgast fallið í grunnklasanum ef að við endilega þurfum. Og til þess að gera það, þá notum við svona scope resolution operator eins og við höfum séð áður. Ef við skilgreinum til dæmis hérna hourly employee Sally, þá gætum við sagt Sally H. Já, breytan heitir Sally H. Sally H. punktur employee t.t.printcheck í staðis að segja Sally undirstrik H. printcheck sem að myndi því að þá varum að kalla á printcheck fallið í hourly employee klasanum þá segjum við nákvæmlega hér að við ætlum að nota sko printcheck fallið í employee klasanum þetta auðvitað frekar sjálfgæft að gera en þetta er sem sagt hægt